Oke, selamat petang semua. Kita berjumpa lagi pada petang ini untuk sesi maintenance speed unit jenis wall mounted dalam tajuk kita pada khusus ini lah. So sebelum kita mulakan kita punya khusus praktikal untuk penyelenggaraan ataupun maintenance speed unit, terlebih dahulu kita akan memperkenalkan ataupun kita perkenalkan dulu peralatan yang perlu kita pakai untuk amali ataupun praktikal ataupun kerja-kerja penyelenggaraan ekonomi. Okey. So terlebih dahulu saya di sini bersama dengan kita punya trainer Encik Ang untuk sama-sama membuat demo ataupun demo untuk praktikal speed unit eco maintenance, dan kita akan teruskan dengan memperkenalkan peralatan yang perlu kita pakai. Okey, untuk sesi kali ini kita tidak akan buat penyelenggaraan untuk dismantle unit ataupun menanggalkan unit Indo dan Outlook, tetapi kita gunakan cara yang menggunakan clean up ataupun menggunakan alat untuk menutup bahagian Indo unit supaya kita tidak perlu untuk menanggalkan Indo unit. Kita ada dua cara, iaitu kita tanggalkan, kita dismantle untuk bersihkan bahagian Indo dan juga bahagian Outlook. Tetapi untuk sesi kali ini kita tidak akan buat begitu, memandangkan sistem Outlook kita tidak kotor dan hanya sistem Indo sahaja yang kotor. Okay? So kita gunakan cara itu, kita akan gunakan cleaning cover. Kemudian nanti kita akan tunjukkan cleaning cover itu macam mana dan cara-caranya lah. Okey, pertama sekali untuk perkenalan alat, kita mestilah ada screwdriver, iaitu biasanya ada dua jenis screwdriver, iaitu mata rata dan mata Phillips. Yang keduanya adalah adjustable simpanan, test pen, okey, mesti ada test pen, dan juga kita mesti ada clamp on meter untuk memeriksa ampere pada unit, dan juga digital thermometer, ataupun kalau tidak ada digital thermometer pun dipakai thermometer yang biasa. Seterusnya kita mesti ada blower, hand blower. Hand blower ini mudah untuk kita dan boleh dibawa ke mana-mana. Kalau kita berada di bingkil, kita bawa unit ke bingkil, mungkin kita boleh gunakan air compressor. Dan seterusnya kita mesti ada manifold gauge, ada di sini. Manifold gauge ini hendaklah mengikut kesesuaian pada sistem. Sekiranya sistem itu menggunakan refrigerant jenis R22, sekiranya menggunakan jenis R22, maka kita mestilah menggunakan manifold gauge R22. Dan sekiranya unit itu menggunakan R14A, kita hendaklah menggunakan manifold gauge R14A, sebab bacaan low pressure dan high pressure dia tidak sama. Dan sekiranya kita gunakan refrigerant R32 ataupun R32 yang sekarang ini telah dipasarkan dengan banyak dan telah digunakan dengan secara meluasnya, terutama sekali oleh Daikin dan juga Panasonic dan brand-brand yang lain, memandangkan kita punya potensi ini masih lagi tinggi bacaan GWP dia, maka R42 itu telah diperkenalkan dan kita boleh gunakan manifold gauge R14A. Dia still compatible with R14A dengan R32 sebab bacaan dia lebih kurang. Dan seterusnya kita untuk unit ini, kita gunakan buck adapter untuk disambung kepada unit dan seterusnya disambung kepada manifold gauge.
Oke, untuk apa kegunaan valve adapter ini? Adalah untuk mengurangkan pelepasan ataupun kita loss bahan pendingin di unit. Sekiranya kita tidak pakai ini, kita sambungkan terus dengan manifold gauge, maka bahan pendingin itu akan keluar. Okay? Bila kita cucuk manifold gauge itu, kita akan cucuk kemudian, maka bahan pendingin akan keluar. Jadi kita gunakan valve adapter ini untuk mengurangkan refrigerant loss ataupun bahan pendingin yang keluar. Okay? Dan seterusnya kita mesti ada water jet ataupun water pressure pump. Hari ini kita untuk sesi ini kami akan pakai water pressure pump yang warna kuning itu. Dan dari segi kekuatannya mungkin water jet lagi kuat berbanding dengan ini, tetapi bergantung pada unit. Sekiranya unit itu kecil dan tidak memerlukan kekuatan pancukan air yang lebih, maka kita boleh gunakan water pressure pump. Okay? Tetapi kebiasaannya kalau tidak ada water pressure pump, kita pakai water jet. Okay. Seterusnya kita mesti ada coil cleaner ataupun kita panggil chemical lah, okay? Chemical dan juga pump untuk chemical. Okay? Untuk chemical biasanya kita akan ditanya tentang dia punya nisbah, okay? Nisbah chemical dengan air. Okay. Untuk coil cleaner yang sudah kotor dan biasanya kita pakai range ini dan kita pakai nisbah ini adalah 1:1. Okay. Maksudnya kalau sekiranya kita isi chemical 0.5 liter, maka kita tambahkan dengan 0.5 liter air. Okay. So itu adalah nisbah yang selalu kita pakai untuk coil cleaner yang kotor. Alright. Sebab coil cleaner kita ini akan dipenuhi dengan habuk dan dipenuhi dengan lumut dan juga kotoran-kotoran yang melekat di fin dan juga di coil. So kita gunakan nisbah ini. Okay. Seterusnya kita mesti ada cleaning towel. Okay. Ini jenis cleaning towel yang kami pakai. Tidak. Oke, cleaning towel. Okay. Yang hari ini kita pakai jenis yang biasa. Okay. Dan kebiasaannya technician di luar memakai yang ini. Okay. Dan cleaning towel ini agak murah dan boleh senang didapati di pasaran. Tidak ada masalah. Kalau anggaran harganya kalau untuk satu horsepower cleaning towel ini hanyalah lebih kurang dalam RM30, RM35 atau RM40. Jadi senang. Oke, so alat-alat kita sudah kenalkan, maka kita teruskan dengan sesi membersihkan unit ataupun membuat penyelenggaraan pada unit. Oke, untuk membuat penyelenggaraan pada unit, yang pertama sekali adalah perlu kita buat adalah kita on transistor. Dan sistem kali ini sudah on kan? Okay. Dan unit itu kita perlu hidupkan lebih kurang 10 menit atau 15 menit supaya gagah dan stabil. Dia punya perjalanan sudah stabil. Dan kita bolehlah ambil bacaan. Okay. Kebiasaannya untuk technician tidak tahulah kalau technician di luar itu buat atau tidak, tetapi ini adalah kerja-kerja dan juga cara-cara prosedur yang kita buat. Oke, so yang pertama kita on, okay. Dan selepas itu, selepas 15 menit unit telah berjalan, maka kita akan ambil bacaan. Mula-mula sekali adalah kita ambil bacaan suhu, okay. Suhu pada air supply window unit. Okay. Air supply maksudnya angin yang keluar. Okay. Sekiranya kita setting remote control dalam 18 ataupun 19, bacaan yang kita dapat pada termometer digital ini adalah kalau boleh sekurang-kurangnya lebih kurang dalam bacaan kita punya setting. Oke, sekarang ini katanya 20. Oke, so bacaan adalah 20 dan cara bacaannya lebih kurang macam Cik Ong buat itu, kena letak di air supply itu tempat angin keluar,
tapi jangan menyentuh mana-mana bahagian. Lebih kurang dalam 10 saat barulah kita mendapat bacaan yang tepat. Oke, sekarang ini 20. Kita telah setting remote ini lebih kurang dalam 18 atau 19. So, bacaan dia tidak jauh sangat. Oke, seterusnya kita akan ambil bacaan pada audio, yaitu bacaan kompresor dan juga ambient dan tekanan. Oke, kita akan ambil bacaan untuk tekanan dan juga ambient. Sebelum itu kita akan buka ada halo di audio itu kan kita sudah buka sebenarnya dan pasang manipul gauge. Oke, sekarang kita akan ambil bacaan ambient. Untuk bacaan ambient kita akan kepilkan atau kelipkan amprobe meter kita itu di wire right. Oke, di wire right, dan kebiasaannya di audio ini dia berwarna coklat. Oke, dan kita kepilkan bacaan sekarang adalah 4.3 ampere. Oke, so 4.3 ampere kita akan cek nameplate pada audio, dia menghampiri dengan bacaan. Kalau sekiranya unit itu kotor, maka bacaan dia mungkin tinggi. So pasal itulah kita nak cuci unit kita. Oke, so sekarang kita akan pasang manipul gauge pada sistem. Oke, dan kita akan pasang seperti mana yang saya kata tadi, kita mesti pasang bersama embedded ataupun bersamaan dengan dia punya valve adapter. Oke, yang akan tunjukkan. Oke, sekiranya kita pakai valve adapter ini, bahan pendingin tidak akan keluar sebab kita tutup awal-awal ataupun kita sudah tutup siap-siap dia punya valve. Oke, so sudah pasang, bacaannya sekarang adalah lebih kurang dalam 180 PSI. Oke, 180 PSI. Untuk bacaan unit R32 ini, sekarang unit ini adalah R32, dia lebih kurang dalam range 120 to 150, 16 sebulan. So, mungkin ada tinggi sedikit, mungkin kemungkinan sudah kotor ataupun keadaan ambient kita yang panas. Oke, so kita teruskan. Sudah pasang manipul gauge, kita sudah ambil bacaan, kita akan rekodkan bacaan kita lah. Oke, sepatutnya. Alright, so kita akan off unit untuk kita mulakan proses-proses penyelenggaraan. Oke, kita sudah off unit. Kita mesti tanggalkan ataupun cabut wayar itu daripada soket untuk keselamatan. Oke, seterusnya untuk kerja-kerja membersihkan ini kita akan tanggalkan kabel. Oke, kita akan tanggalkan kabel Indo ini. Right, so kita akan buat kerja sekarang. Mula-mula sekali kita tanggalkan bahagian swing itu. Oke, untuk unit ini kebiasaannya unit mana-mana pun lebih kurang, dan dia ada 2 skru. Oke, untuk ikat kabel ini dengan unit Indo ini. Oke, kita buka skru itu. Selain daripada skru ini, ada 2 skru ini. Di atas kabel itu tidak ada klip. Kebiasaannya ada 3 klip. Bahagian tepi kanan, tengah, dan juga tepi kiri. Oke, so kita akan tanggalkan kabel ini. Kita unclip dulu di atas tu, selepas kita membuka skru, dan kita boleh tanggalkan kabel. Oke, ini adalah keadaan unit selepas ditanggalkan kabel. Oke, untuk kita membersihkan coil ini, kebiasaannya coil ini kalau sudah lama tidak servis ataupun sistem penyelenggaraan dia tidak teratur, maka dia menjadi hitam. Dia punya gate itu melekat-lekat. Jadi pasal itulah kita kena bersihkan kita punya Indo unit, yaitu evaporator ataupun ada orang panggil qualifier. Oke, so sebelum kita cuci bahagian ini, kita kena tanggalkan bahagian wiring. Oke,
yaitu bahagian supply dan wiring ke outdoor, dan juga kita punya sistem kawalan elektronik. Okey, Cik Mak akan tunjukkan macam mana kita buka sistem kawalan elektronik ini sehingga dia tercapai. Okey. Sebelum kita buka, sebenarnya kita hendaklah membuka dan berhati-hati supaya tidak ada skru yang loss ataupun tidak ada skru yang hilang, dan tidak ada wire-wire yang putus. Jadi kita kena berhati-hati untuk membuka segala wiring di dalam Indo unit ini, sama ada dia punya supply ataupun Indo wiring, outdoor wiring, dan juga sistem kawalan elektronik ataupun kita selalu panggil IC board lah. Okay. Kita akan tunjukkan, tuan-tuan boleh tengok. Okay, kebiasaannya wiring yang ada di dalam unit ini adalah, satu adalah incoming supply, ada 3 wire, 3 watt wire, yaitu light product light, dan satu lagi wire yang keluar itu adalah wire daripada Indo ke outdoor, ada 4 watt wire, yaitu nomor, dia pakai number, okay? Nomor 1, nomor 2, nomor 3, dan juga okay? Dan sama juga yang outdoor itu kemudian nanti dia ada nomor juga, okay? Bersamaan dengan nomor yang berada di Indo, yaitu nomor 1, nomor 2, nomor 3, dan juga okay? Dan harus diingat juga, kita perlu tanggalkan juga wire earth yang melekat di unit, dan juga ada satu sensor, okay? Event sensor, supaya kita boleh tanggalkan sekali satu unit IC board itulah. Lakukan dengan perlahan-lahan dan juga berhati-hati supaya tidak ada komponen ataupun wiring yang rosak. Okay, so saya akan tunjukkan satu unit IC board ini telah ditanggalkan untuk memudahkan kita mencuci unit ini. Sebab sekiranya unit ini tidak dibuka ataupun unit kawalan elektronik ini tidak dibuka, terkena dengan air, maka kita akan menghadapi masalah yang besar. Okay? Sebab mungkin kemungkinan komponen-komponen di dalamnya akan rosak. Okay? So kita kena tanggalkannya. Okay? Selepas itu, right, sistem wiring ini, okay, yang dua ini kita tarik ke luar, dan juga di dalam ini hanya tertinggal coil, okay, drain pipe, ada kabel di sini, nanti kita akan buka, dan juga blower motor, okay, blower motor ini kita akan tutup dengan menggunakan kain ataupun plastik lah. Kalau contoh kita gunakan kain lah, untuk tutup dia punya motor blower. Kita tutup motor blower itu supaya dia tidak terkena dengan air lah. Right? Oke, sudah tutup bahagian itu, kita tanggalkan drain pan. Oke, kita panggil drain pan, yaitu dia punya saluran air keluar pada unit. Unit ini boleh buka, oke, dia ada klik dan kita buka. Ada unit, sesetengah unit tidak boleh buka yang ini. So, cara dia berlainan, bergantung kepada keadaan unit. Oke, so ini adalah drain pan ya. Oke, drain pan. Air akan mengalir di sinilah, di bahagian setiap titisan air yang ada di sini akan mengalir di drain pan ini. Right? Oke, so seterusnya kita akan buat pembersihan pada coil. Oke,
dengan menggunakan cleaning cover. Oke, seperti mana yang saya telah terangkan tadi, kita akan menggunakan cleaning cover. Oke. Saya akan tunjukkan macam mana untuk memasang cleaning cover ini. Pasang dengan berhati-hati dan juga dengan kemas supaya air yang air pembersihan kita tu daripada water jet itu ataupun water pressure pump tidak akan terkena dengan dinding dan juga tidak meleleh ke bawah. Okay. Kita hendaklah sentiasa pentingkan kebersihan ruangan tempat kerja kita, apatah lagi berada di rumah-rumah customer, pelanggan-pelanggan, supaya keadaan sekeliling dan juga dinding rumah customer itu tidak kotor. Okay. So kita fokus pada Ciam untuk cara-cara memasang cleaning cover. Kita hanya sarungkan dia dan dia ada pengikat pada luaran itu supaya kita boleh supaya air itu tidak terkeluar daripada cleaning cover itulah. Oke, selepas kita pasang cleaning cover ini keadaan dia, kita akan pasangkan hose. Oke. Disebabkan air tadi akan meleleh ke bawah dan di sini ada saluran hose. Jadi kita akan pasangkan hose ke dalam saluran ini untuk memudahkan air buangan tadi keluar. Ataupun kadang-kadang ada orang ada setengah technician buat dia letak satu tong di bawah. Tetapi lagi bagus dan lagi sesuai sekiranya kita letak hose dan hose itu kita alirkan ke air buangan di luar ataupun di mana-mana yang tempat yang sesuai untuk kita buang air buangan tersebut. Oke, so kita punya cleaning cover dan hose sudah dipasang, maka kita akan lakukan proses pembersihan pada evaporator kita ataupun cooling coil kita dengan menggunakan di sini kami menggunakan water pressure pump, water pressure pump dan dia punya gun adalah kurang lebih mana-mana gun pun boleh, yang penting kita dapat membersihkan coil kita lah. Water jet pun boleh, tidak ada masalah. So di sini kami menggunakan yang ini lah. Oke, so kita akan mulakan kerja-kerja pembersihan sekarang. Cik Mang akan tunjukkan cara-cara mula. Oke, sekiranya cooling coil ataupun evaporator kita terlalu kotor, oke, kita boleh semburkan dengan chemical terlebih dahulu, oke, untuk mendapatkan kebersihan optimum lah, yang maksimum, oke. Kita semburkan pada coil, oke, sebelum kita tembak dengan air. Jadi chemical tadi akan membersihkan segala kotoran-kotoran dan juga setiap lumut-lumut yang melekat pada unit ataupun kita punya evaporator ataupun cooling coil kita. Tetapi hari ini kita tidak menggunakan chemical disebabkan unit ini kita periksa dan kita dapati masih lagi dalam keadaan yang bersih, hanya boleh hanya dibersihkan dengan air dan kotoran itu boleh tanggal. Right? Oke, so kita punya proses pembersihan sudah selesai dan sekarang ini kita alirkan air itu masuk. Setiap air yang ada itu kita alirkan masuk ke dalam drain pipe itu, ke dalam pipe tersebut supaya tidak tumpah di lantai kita lah. Kita hendaklah mengutamakan setiap kebersihan yang ada. Oke, so selepas itu kita akan gunakan blower
untuk mengeringkan bahagian-bahagian koil tadi yang telah kita bersihkan sebelum kita tanggalkan cover. Disebabkan koil ini hendaklah kita keringkan terlebih dahulu, oke? Supaya keadaan unit dan juga koil-koil itu bersih seperti mana yang kita kehendaki. Oke? Jadi saya akan tunjukkan proses blowing lah. Di dalam itu masih ada blow, so kita boleh tiup juga blow itu supaya blow itu akan kering. Blow itu maksudnya adalah kipas pada indolah. Alright. So sebelum kita tanggalkan kabel, cleaning kabel kita perlulah mengeringkan dengan sekering-keringnya unit kita ini menggunakan kain lap. Oke? Kita lakukan pembersihan dan juga proses pengeringan ini seboleh-bolehnya, sekemas yang boleh, supaya hasil kerja itu menunjukkan kualitas yang tinggi. Oke, so proses pengeringan sudah dijalankan, maka kita ditanggalkan hose itu, buang air buangan tadi. Dan juga cleaning kabel ini kita boleh tanggalkan daripada unit. Semasa menanggalkan cleaning kabel, tuan-tuan juga berhati-hati supaya cleaning kabel ini tidak mengalami kerusakan ataupun unit itu tidak terganggu dan tidak ada komponen ataupun klip-klip yang patah dan juga sebagainya. Okay. Kita paham kadang-kadang cleaning kabel jenis ini masih ada sedikit-sedikit air yang tertanggal, maka kita perlulah berhati-hati untuk menanggalkan cleaning kabel itu. Mungkin kita boleh lap dulu dan bersihkan setiap sistem yang telah basah tadi, supaya sistem dan indo ini adalah betul-betul kering. Okay. Oke, selepas itu kita punya drain pan ataupun saluran air buangan untuk unit ini kita juga perlu bersihkan dan juga perlu di blow, untuk memastikan kebersihan dan juga supaya drain pan ini keringlah sebelum kita pasang. Kita akan tiup. Selepas kita melakukan proses blowing, kita lap sekali lagi dan sehingga kering sebelum kita pasang drain pan ini kering. Oke, kita boleh pasang sekarang. Dia ada satu klip di tengah-tengah dan perlu diletakkan dengan kedudukan yang betul lah, supaya kita senang untuk melakukan pemasangan pada drain pan ini.
Oke, kita sudah pasang rempeng. Oke. Dan sekarang ini kita akan pasang pula semula sistem wiring kita tadi yang kita telah tanggalkan ke dalam Indo unit, yaitu kita punya sistem kawalan elektronik dan juga sambungan sistem bekalan dan juga sambungan wire ke outlet. Okay, so Encik akan tunjukkan semuanya, untuk pasang sistem elektrikal dan juga dia punya sistem kawalan elektronik. Semasa membuat pendawaian, kita hendaklah selalu berhati-hati dan juga tahu wayar mana satu yang perlu kita pasang. Dan kalau kita agak was-was dengan keadaan wayar itu mana satu, kita tanda ataupun kita maki pada wayar tersebut sebelum kita tanggalkan. Cuma sekarang ini unit ini adalah unit yang selalu kita bersihkan dan juga kita selalu berhadapan dengan unit ini. Maka kebanyakan technician yang sudah lama dia tidak dia tidak akan buat makilah disebabkan dia sudah berpengalaman. Tetapi kalau kita tidak yakin dan masih was-was, maka kita perlu maki sebelum kita buka. Encik akan pasang sistem kawalan elektronik atau koneksi itu dan juga pasang pendawaian tadi. Saya suka ingatkan setiap kali kita pasang, apapun yang kita nak pasang dalam sistem kita ni, unit kita ni, kita perlulah pasang dengan kemas, dan juga sistem wiring itu perlu diikat dengan ketat supaya tidak mendatangkan masalah kepada unit kemudian. Perlu diingat juga setiap skru yang kita tanggalkan mestilah dipasang semula. Mestilah dipasang semula. Jangan tinggalkan satu skru yang tidak berpasang. Mesti hendaklah kita pasang semula setiap skru tersebut. Kita sedang telah memasang sistem kawalan elektronik itu. Sekarang ini proses pendawaian, yaitu 3 watt wire ataupun 3 wayar daripada bekalan dan juga 4 wayar untuk menyambungkan Indo dan outlet. Selepas proses memasang pendawaian, setiap komponen mestilah dipasang seperti asal. Dia punya penutup ataupun kabel ataupun jangan lupa pula kita punya sensor itu, activate sensor. Kita mesti pasangkan semula ke dalam
tempat yang telah disediakan untuk sensor itu, dan juga sambungan earthing ataupun wire bunyi. Setiap penutup hendaklah kita pasang sebelum kita pasangkan kabel. So nampaknya semua sudah dipasang dengan baik dan semua telah kemas mengikut keadaan yang asal. Maka kita boleh pasangkan kabel untuk dia punya penutup unit tersebut. Untuk memasang kabel ini seperti mana kita buka tadi, ada 3 klip di atas. Kita mesti klipkan dengan kemas, dan juga ada 2 skru yang berada pada di bawah blower itu, dan jangan tinggalkan 1 skru pun yang tidak berpasang. Oke, jadi unit kita sudah dipasang. Sebelum kita uji unit kita, dan sebelum kita on ataupun hidupkan unit kita, dan pastikan bahawa unit kita masih kokoh dan telah dipasang dengan baik. Ada satu lagi, oke, saya punya swing. Oke, so unit kita sudah lengkap dan kita boleh uji larian ataupun kefungsian kita punya unit. Okay. Langkah yang pertama adalah kita on tadi. Kita sambung pada sistem supply, okay. Dan kita hidupkan dan kita on kan dengan menggunakan remote control. Oke, nampaknya unit kita berjalan dengan baik. Kita tunggu pula keadaan outdoor, kompresor dan juga condenser fan sama ada berjalan dengan baik atau tidak. Oke, kita tunggu sekejap. Dia ada delay time. Kadang-kadang setengah menit, kadang-kadang 1 menit, lebih kurang begitulah delay time-nya. Selepas kita hidupkan Indo unit. Oke, sistem sudah on. Oke. Dan kita biarkan unit ini berjalan selama 15 menit lagi untuk kita menguji pula ambil bacaan seperti mana kita ambil bacaan sebelum, yaitu sebelum kita cuci kita punya unit. Right? So, kita pastikan semuanya itu bacaan bahagian auto ataupun kompresor dan juga auto punya kipas ataupun condenser fan sudah hidup. Okay. Kita biarkan berjalan 15 menit dan kita berjalan. Okay, so mungkin sekiranya unit ini sudah berjalan 15 menit, kita akan ambil bacaan seperti mana kita ambil bacaan sebelumnya. Okay. Sepatutnya apabila unit telah diselenggarakan, okay, dan unit telah berjalan 15 menit, bacaan Indo ataupun air supply Indo itu adalah lebih baik berbanding dengan sebelum. Okay. Dan juga bacaan ampere dan juga bacaan tekanan. Okay. Oke, so sekarang itu adalah cara untuk ambil bacaan untuk air supply. Okay. Contohnya tadi kita dapat bacaan 20 sebelum kita cuci, kita setting pada remote adalah 18. Mungkin kita akan dapat 19 ataupun boleh dapat 18.2, 18.3. Okay. Untuk ambil bacaan ampere pula, untuk ambil bacaan ampere seperti mana yang saya telah terangkan sebelumnya, kita kena klipkan
Claymore meter itu ada wire supply dan dia yang berwarna, kebiasaan berwarna coklat lah. Oke, so bacaan yang terdapat pada unit dan juga bacaan yang ditunjukkan pada Claymore meter hendaklah lebih kurang setara ataupun tidaklah terlalu tinggi dan tidak terlalu rendah. Sekiranya bacaan tinggi maka masih ada masalah. Oke, di dalam magnet unit ini menunjukkan 3.75. Secara elok-eloknya kita akan dapat bacaan itu ataupun lebih tinggi sedikit 38 ataupun 39. So bacaan yang kami dapat adalah lebih kurang dengan bacaan magnet. So sistem penyelenggaraan kita berjalan dengan baik. Oke, kita ambil bacaan tekanan pula. Untuk unit R72 dia punya low pressure punya bacaan atau pembahagian tekanan rendah punya bacaan adalah lebih kurang dalam 120 hingga 150 atau 160. So bacaan yang kita dapat adalah lebih kurang 170 160. So unit ini menunjukkan sistem telah berjalan dengan baik. Maksudnya penyelenggaraan kita telah dilakukan dengan sempurna dan unit ini berjalan dengan sempurna. So maksudnya kita telah lakukan penyelenggaraan ini sekurang-kurangnya 3 bulan sekali ataupun 6 bulan sekali. Jangan kita biarkan selama setahun. Kita biarkan selama setahun ataupun kita boleh dalam 6 bulan sekali pun tidak apa, no problem, boleh. Tetapi untuk filter, untuk filter ini, dia ada filter, yaitu efek filter. Ini boleh kita lakukan setiap bulan, tidak ada masalah. Contohnya saya punya rumah, setiap bulan saya buat adalah kotor-kotornya itu. Kalau boleh, filter ini sentiasa bersih. So kita punya tajuk untuk penyelenggaraan split unit maintenance telah pun selesai dan telah kami tunjukkan cara-caranya. Maka diharapkan tuan-tuan dapat apply di luar sana dengan baik, dan juga sekiranya terdapat soalan ataupun apa-apa soalan yang hendak ditanya, maka boleh berhubung kami di Pisadakanlah. So itu saja daripada kami. Sekian dan terima kasih.